me oleme ansambel Nukker Kukeke ja kohtume teiega suurel saunafestil 23. augustil Viljandi järve ääres. Kindlasti leiate me pealavalt ülesse, tõmmame traati ja viskame leili ja laseme teile endil otsustada, kas ansambel on sama hea või siis ajaga veel paremaks laagerdunud. Rohkem infot saate aadressilt saunafest.ee. Näeme Viljandi järve ääres. Trah!